Maxi, Maxi, Maxi. Give. Abeegi barikuzaana na ba Faatha ba Mbarara Archdiocese betabire omu mizaano erimu Volleyball, Basketball hamwe n'omupiira gw'ebigyere. The priest team was nearly scoring. Omu Basketball, ba Faatha basingire abeegi n'obugoba 66 ahari 40. Alan dribbles and passes to Father Paul. Father Paul scores! These boys are excellent. These boys are good. Kandi omuzaano gwa Volleyball gusingirwe abeegi barikuteera tiimu ya Bafaatha. Slave, you are better. Aba baherukaine n'omuzaano gw'omupiira gw'ebigyere ahu abafaatha basingire na goolo ibiri ahari emwe. Emizaano egi ebaire etebeekanisiibwe n'ekigyendererwa ky'okurongoora abeegi abakozire kurungi omu mpaka za purayimari eza Uganda yoona ezabaire omuri Soroti omwaka ogu. So mbwenu abasaserdooti ba dayosiisi eki kubareebera abaana abo baazaana kurungi, baayekoramu omurimo gw'okwija kubasiima nambwenu erizooba baasiiba aha, baabateekyera, baabariisa. Amakuru agandi, Minisita w'eby'emizaano omu ihanga, Honarebo Peter Ogwanga yaahabura abanyambarara okwongyera kwejumbira omu kutunguura eby'emizaano na munonga okwiruka kitari ky'okubirekyera aba kabuchorwa. You've left it to others, you spectators. I'm happy I'm telling you this in the city of Western Uganda. Ogwanga owaaba ajwekyere Minisita Janet Museveni aha mukoro gw'okwiruka n'ekigyendererwa ky'okubinga akakooko ka siriimu omu ihanga. Aha nshonga y'okwombeka ekishaayi kya Kagyeka yaagira ngu Nka minisiture bakaba bataireho biriyoni emwe n'ekicweka kwonka entaro z'abeebembezi ba Mbarara City n'aba Mbarara Disiturikiti zaabaremesa okukora. We have asked for land title for this place so that we make the Kakyeka achieve its dream. Unfortunately, the fights between the district and the city authorities have failed us. I hereby confirm that as a minister responsible for sports. So I Abasinga bahaibwe ebiconco. Ahabwa TV West and Adolf Ayoreka na Susan Charles.